Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Nabiyina Rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Maaf lambat Bapak sekalian. InsyaAllah kita akan teruskan siri kajian kita dengan tajuk Mahabbatullah wa Rasul. Mencintai Allah dan Rasulnya. Dan kita masih bicara bab siapakah orang yang dicintai oleh Allah. Jawapannya sudah nyata dan jelas, yakni orang-orang yang bertakwa. Dan selama ini kita telah belajar sama siapakah atau apakah sifat-sifat orang yang bertakwa. Bermula daripada muka surat 33, bab yang ke-8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ayat. Telah kita pelajari sama hingga ayat yang terakhir yang agak panjang, yakni surah Al-Baqarah 177. Ketujuh ayat ini, dan masih banyak ayat-ayat yang lain dalam Al-Quran, memberitahukan kepada kita tentang siapakah atau apakah sifat-sifat dan ciri-ciri orang yang bertakwa, yang dengannya seseorang itu akan mendapatkan mahabbah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya ingin menambahkan sedikit penjelasan bagi ayat yang ke-7, yakni surah Al-Baqarah, muka surat 177, ayat yang ke-177, muka surat 34, di mana pada siri yang lepas saya menyatakan ayat ini yang memberikan sifat-sifat orang yang bertakwa, jadi lebih banyak sifat-sifat yang berkaitan dengan dimensi sosial. Bukan sifat-sifat yang berkaitan dengan hablum minallah atau amalan-amalan yang berdasar ritual itu tidak penting, tetapi nampaknya khas di dalam ayat yang ke-177 surah Al-Baqarah ini, Allah lebih banyak menyenaraikan ciri-ciri orang yang bertakwa itu, yakni dari aspek sosialnya. Ya, sebagai contoh umpamanya, di situ disebutkan memberikan harta yang masih dicintai. Itu aspek sosial. Kepada kerabat, kepada
anak yatim, orang miskin, ibnu sabil, atau bahasa mudahnya pada mereka yang amat memerlukan. Memberikan sesuatu yang masih ia sukai, yang masih ia perlukan, kepada orang yang tentu disukai. Tidak mungkin seseorang memberikan sesuatu kepada orang yang dibenci. Lebih-lebih lagi, sesuatu yang diberikan itu benda yang dia masih suka. Sehingga dia rela memberikan pada orang lain yang tentu lebih disukai. Sehingga orang ini lebih mengutamakan, lebih mendahulukan cintanya kepada orang lain yang memerlukan pertolongan daripada cintanya kepada benda yang jadi miliknya. Dia perlukan wang itu. Dia perlukan harta itu. Sangat perlukan. Dia suka pada harta yang dimilikinya. Tapi ia korbankan. Ini dikorbankan. Demi menunjukkan kasih sayangnya kepada orang lain yang lebih memerlukan. Itulah takwa. Itulah sifat takwa. Inilah dimensi sosial yang dimaksudkan. Belum lagi tengok memerdekakan hamba. Allahu Akbar. Berikan zakat. Menurunkan janji. Sabar terhadap musibah. Jadi ringkas kata, di dalam ayat ini, Allah menyebutkan, saya tak kata kelebihan ya, keutamaan. Melakukan atau amalan, mengerjakan amalan-amalan yang kaitan dengan dimensi sosial, itu menjadi ciri utama orang-orang yang bertakwa. Orang-orang yang bertakwa. Apatah lagi bila kita dapat memahami agama Allah Islam diturunkan kepada kita melalui Muhammad SAW dengan pelbagai peraturannya. Ada perintah, ada larangan, ada halal, ada wajib, ada haram, ada makruh. Segala-galanya lah. Dengan sangat sempurna ini, Allah turunkan yakni untuk kepentingan manusia. Bukan untuk kepentingan Allah. Allah suruh kita katalah bayar zakat untuk kepentingan manusia. Kita melakukannya kerana Allah, tapi untuk kepentingan manusia. Iya. Allah suruh kita solat. Lakukan solat itu kerana Allah, tapi ingat, manfaat dampak solat itu mesti berdampak sosial. Apa dampaknya? Kata Allah, tanha anil fahsya wal munkar. Sehingga orang yang solatnya betul, ya pastilah tak akan menyusahkan orang, tidak menzalimi orang, sentiasa berusaha untuk menjadi orang paling bermanfaat pada orang lain. Dan memang begitulah ciri khas agama Islam. Allah turunkan bukan untuk kepentingan Allah, tapi untuk kepentingan kita. Masya Allah. Sebab itu jamaah sekalian, ada satu kaidah ya yang
berikan oleh orang-orang dahulu. Ada ulama katakan begini. Contohnya Syekh Abdul Aziz At-Tarifi. Beliau menyatakan hukukul ibad mabniyatun alal musyahah. Wa huququllah mabniyatun alal musamahah. Saya ulangi. Hukukul ibad, hak-hak manusia, hak-hak anak Adam, sama kita ni lah. Mabniyatun alal musyahah. Musyahah. Dibina di atas kepastian, bersifat tegas. Bahasa yang mungkin agak keras, tak ada tolak ansur. Mesti begitu. Mesti begitu. Wa huququllah mabniyatun alal musamahah. Sedangkan hak-hak Allah dibina di atas dasar musamahah. Musamahah itu ada toleransi. Ada toleransi, ada tolak ansur. Kalau hak manusia tak ada tolak ansur. Wajib bayar hutang, wajib. Mana ada tolak ansur? Ya. Ini hak orang, bayar hutang. Kamu ada kewajipan untuk bayar hutang. Dia ada hak untuk dapat balik. Balik semula, dapat semula hutangnya. Mesti dibayar. Kecuali orang itu mungkin menghalalkannya. Jadi tak ada alasan bagi kita untuk tidak membayar. Bila kita sudah mampu, tak boleh gunakan yang lain. Sehingga kata beliau, Abdul Aziz, Syekh Abdul Aziz bin Marzuq At-Tarifi, dia kata begini, Dzambun fi haqqin nas. Dosa yang berkaitan dengan hak manusia. Maknanya dosa sosial. A'zamu min sab'ina dzamban fi haqqillah. Lebih besar 70 kali ganda daripada dosa yang berkaitan dengan hak Allah. Tentu selain dosa syirik ni ya. Sebab syirik ibu segala dosa. Li'anna Allah yaumal qiyamah. Kenapa beliau kata dosa yang berkaitan hak manusia, jenayah sosial, lebih dahsyat, lebih berat daripada 70 dosa yang berkaitan dengan hak Allah. Kecacatan ritual. Alasan beliau. Li'anna Allah yaumal qiyamah. Kerana Allah pada hari kiamat kelak, qad yaghfirulah. Boleh jadi Allah akan ampunkan. Di akhirat, dosa-dosa hamba itu kepada Allah, Allah akan ampunkan. Kemungkinan untuk Allah ampunkan itu ada. Walaupun kemungkinan untuk Allah balas dengan siksa pun tetap ada. Kan itu kepercayaan Ahlussunnah wal Jamaah. Orang meninggal masih berdosa pada Allah selain dosa syirik ya. Bagaimana nasibnya di akhirat? Terpulang pada Allah. Insya'a ghafaralah. Jika Allah menghendaki, Allah boleh ampunkan dia. Wa insya'a ka'adzabah. Dan jika Allah kehendaki, Allah boleh siksa dia. Ya. Lihat dalam hadis-hadis Nabi, bagaimana orang itu takut pada Allah, dosanya banyak. Karena takut disiksa, pesan kepada anaknya bila mati dibakar sajalah. Dan debunya ditabur di mana-mana. Karena mungkin baginya, kalau jasad jadi debu, nanti di alam barzah tak dibangkitkan. Susah kan nak mengumpulkan debu. Dengan kuasa Allah dibangkitkan di alam barzah, hidup semula, sempurna tubuh badannya. Ditanya oleh Allah,
Kenapa engkau lakukan semua ini? Wasiat pada anak, dibakar pula jasad kamu, hancurkan. Min khosyatik ya Rabb. Ya Allah, karena aku terlalu takut kepada kamu, terlalu takut kepada kamu. Allah kata, ya sudah aku ampunkan dosa kamu. Sementara wa amman nas wa amma hukukul ibad, adapun dosa-dosa yang berkaitan dengan manusia, jenayah sosial istilah saya, fala budda yaqtasu biha. Di akhirat mesti akan dikisos. Didirikan mahkamah untuk menuntut bila. Sebagaimana dijelaskan oleh Nabi dalam hadis muflis. Muflis itu orang. Inilah. Jadi sebenarnya kalau kita bicara tentang orang bertakwa, itu sifat-sifatnya. Di dalam Al-Quran, Allah lebih banyak memberitahu sifat-sifat orang bertakwa itu perkara-perkara yang kaitannya dengan hukukul ibad. Amalan-amalan yang berdimensi sosial. Lihat dalam hadis Nabi, khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia yang paling bermanfaat, yang paling baik ialah yang paling banyak beri manfaat pada orang. Tengok, Masya Allah. Irhamu man fil ardi, yarhamkum man fis sama. Sayangi oleh kamu makhluk yang ada di muka bumi. Niscaya, nih, penghuni langit akan menyayangi kamu. Man satara musliman, siapa yang menutup aib saudara muslimnya, Allah akan tutup aibnya kelak di akhirat. Siapa yang memudahkan, melepaskan seorang daripada kesusahan dunia, Allah akan lepaskan kesusahannya di akhirat. Wallahu fi aunil abdi, maka al-abdu fi auni akhi. Allah sentiasa bersedia menolong hambanya selagi hamba itu masih mau tolong menolong. Tengok. So dimensi sosial ni benar-benar penentu ya mas sekalian. Orang itu layak dipanggil takwa atau tidak. Bahkan, Ibu Ari pernah saya nyatakan, jika sekiranya kita melakukan pelanggaran terhadap ibadah amalan yang mempunyai dimensi ritual, jadi hak Allah Subhanahu wa taala, Allah suruh menggantinya, menebusnya dengan melakukan amalan-amalan yang bersifat sosial. Tolong buka sekali Qur'annya. Surah Al-Baqarah ayat 184. Coba lihat. Bukan itu, yang lain lagi. Surah Al-Maidah maksud saya. Surah Al-Maidah ayat 89. Al-Maidah 89. Sudah ya? Coba tekan. Ayat ini bukan sekadar ayat hukum ya. So, kita bukan bicara hukum, hakam. Kita tidak bicara tentang hukum hakam. Tidak bicara tentang syariah. Walaupun ayat ini ayat berkaitan hukum hakam. Ayatul ahkam. Bicara syariah. Tapi yang kita bicara dari aspek nih, mahabbah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La yu'akhidukumullahu billaghwi fi aymanikum. Allah tidak menyiksa atau tidak mengambil kira, mana tak menyiksalah kamu dengan sebab sumpah kamu yang laga, sumpah main-main. Ini mungkin bukan budaya kita ya. Kalau budaya orang Arab memang sumpah. Wallahi itu biasalah orang Arab. Tengoklah. Jangan belanja di kedai Arab. Nak tawarkan barang murah pun, wallahi rakhis.
Ya, ya Hajah Rahmah, wallahi rahis. Demi Allah ini murah, demi Allah ini sedap, demi Allah. Sikit-sikit demi Allah, demi Allah, demi Allah. Itu tak dikira sumpah. Walakin yu'akhidukum bima aqadtumul aiman. Tetapi Allah akan seksa kamu dengan sebab sumpah yang kamu dah ikat dengan hati kamu. Mana sumpah yang betul-betul, yang serius. Itu baru ada kira-kira dia. Bila dilanggar, habis kita. Sumpah yang sah menurut agama, kemudian kita melanggarnya. Ingat, melanggar sumpah itu jamaskan. Kita hubungannya dengan manusia atau dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Dengan Allah. Bersumpahnya dengan nama Allah. Lalu kita melanggarnya. Mana urusan kita dengan Allah lah. Kita dah bersumpah, berjanji di hadapannya, lalu kita tak. Hakikatnya orang melanggar sumpah tu urusan dia dengan Allah. Hakikatnya. Sebab itu hak Allah. Hak Allah. Tapi tengok. Bila kita melanggar sumpah yang sebenarnya itu hak Allah. Apa kata Allah? Fakaffaratu it'amu asyarati masakin. Ingat. Kamu telah melanggar hak aku, kata Allah. Kamu sudah sumpah kerana dengan nama aku. Dan sekarang kamu langgar. Maknanya kamu sudah melanggar apa yang jadi hak aku, kata Allah. Kamu mesti tebus. Tebusannya pertama, beri makanan kepada 10 orang miskin. Makanan yang macam mana, ya Allah? Min awsati ma tut'imuna ahlikum. Ya, makanan yang biasalah kamu berikan kepada ahli keluarga kamu. Apa agak-agak makanan yang dimakan oleh kamu dan oleh keluarga kamu sehari-hari. Agak-agak berapa belanja makanan yang kamu gunakan sehari. Oh, satu hari untuk keluarga ya katalah RM50. Ya RM50 lah kamu berikan. Biasanya berapa? Biasanya pakai beras apa? Beras yang patah-patah atau beras yang paling mahal? Atau beras yang kau impor daripada Argentina yang termahal? Kalau mahal-mahal, tengok. Kita melanggar apa yang jadi hak Allah. Kan melanggar sumpah itu melanggar hak Allah. Cacat kita punya ritual. Allah kata tak apa. Aku tak suruh kamu ganti dengan solat hajat. Atau solat qiyamulail. Tak ada. Aku tak suruh kamu ganti untuk hatamkan Quran 5 kali. Tak ada. Tapi aku suruh kamu mengganti karena kamu melanggar hak aku. Tu bagi tu. Hamba-hambaku yang miskin tu bagi makanan. 10 orang. Ya Allah, nak bagi makanan kami tak mampu, ya Allah. Ya, kalau kau tak mampu, au kiswatuhum. Bagi pakaian. 10 miskin. Pakaian tu pakaian lengkap. Kalau orang Melayu kata baju Melayu, ya baju Melayu lah. Ada bawah, ada atas. Kalau perlu ada samping, ada songkok. Bukan bagi pakaian t-shirt. Seorang bagi t-shirt. Seperti t-shirt singlet umpamanya. Mana boleh? Ya Allah, kami bagi makan tak mampu. Bagi pakaian tak mampu, ya Allah. Macam mana, ya Allah? Kamu kan ada hamba. Ada, ya Allah, ini hambaku. Kalau itu merdekakan hamba kamu itu. Tahriru raqabah, merdekakan. Pertanyaannya, bagi makan, bagi minuman pada orang, bagi makan, bagi minuman, bagi pakaian pada orang miskin, itu kan dimensi sosial. Memberikan hamba, itu kan dimensi sosial. Itu diperintah untuk kita lakukan jika kita melanggar hak Allah. Apa hal Allah yang kita langgar? Sumpah. Melanggar sumpah itu hak Allah. Barulah Allah kata, ya Allah, bagi makan tak mampu. Bagi pakaian pun tapi tak mampu. Memerdekakan hamba apalagi? Oh, yang itu kamu tak mampu. Kalau itu ada pilihan terakhir. Famalam yajid fasyamu thalathati ayyam. Siapa yang tak benar-benar tak mampu,
Ini tak mampu, ini tak mampu. Kalau betul-betul mampu, okelah. Kamu kena kifarat. Kamu kena tebus. Karena kamu melanggar hak aku dengan berpuasa 3 hari. Dan puasa itu hak Allah. Tengok, barulah padahal. Sepatutnya karena ya, kalau yang kita lenggar itu hak Allah, tebusannya kena hak Allah dahulu lah. Ini tidak. Hak manusia dahulu, hak manusia dahulu, baru hak Allah di terakhir. Masya Allah. Dan ini banyak sekali jamaah sekalian, keterangan-keterangan seperti ini dalam Al-Quran, dalam hadis Nabi. Jadi saya ulang ini sekali, saya hanya ingin menegaskan bahwa sifat orang-orang yang bertakwa itu, yang disebut dalam Al-Quran atau hadis Nabi, lebih banyak sifat-sifat yang berkaitan, perbuatan yang berkaitan dengan hablum minan nas. Saya hanya kata begitu. Walaupun hablum minallah itu penting. Soleh, ritual penting. Tapi soleh, ritual juga amat penting. Itulah. Soleh hablum minallah mustahab. Soleh hablum minannas lebih mustahab. Dalam hadis Muslim. Daripada Abu Dzar Al-Ghifari. Baginda Nabi SAW bersabda, Uridat alayya a'malu ummati hasanuha wa sayyi'uha. Ini hadis Muslim daripada Abu Dzar. Baginda bersabda, diperlihatkan kepada aku, dikemukakan kepada aku, dibentangkan, didedahkan, diperlihatkan ke atas aku, kata Nabi, amalan-amalan umatku. Yang baiknya ditunjukkan, yang buruknya pun diperlihatkan. Fawajatu fi mahasini a'maliha. Lalu aku dapati, aku lihat dalam amalan hambaku, umatku itu, amalan-amalan baiknya. Banyak amalan baik. Mahasin itu jamak. Maknanya amal baiknya banyak. Ini. Kata Nabi apa? Termasuk amal baik yang dipertontonkan kepada aku. Daripada amal umatku itu apa? Al-adha yumatu anit tariq. Menghilangkan, membuang sesuatu yang boleh mengganggu atau bahkan menyakiti atau bahkan memadorotkan orang yang lalu di jalan. Kalau bahasa harfiahnya ada kotoran, anit torik daripada yumatu, dibuang daripada jalan. Ada duri dibuang, takut nanti orang terpijak. Ada paku diambil, dibuang, takut nanti ada kereta langgar, bocor tayar dia. Ada lupa di jalan depan rumah, lalu kita tampal. Takut nanti orang naik motosikal ke basikal jatuh. Ada pokok, ranting pokok terjulur ke jalan depan rumah kita. Mengganggu orang lalu lalang. Mengganggu orang yang berkendaraan. Lalu kita potong. Ini, yang Nabi sebut ini. Itu mahasin. Bukan makna solat itu tidak baik. Tapi Nabi sebut, ini mahasin. Perlihatkan kepada aku. Wa wajadtu fi masawi'il a'maliha. Lalu aku dapati, setelah diperlihatkan pada aku, rekod amalan umatku, aku dapati, fi masawi'i a'maliha. Di dalam amalan-amalan buruknya yang paling buruk. Tadi amal yang paling baik. Yang paling buruk. An-nakha'atu takunu fil masjid la tudfan. Allahu Akbar. Nakha'ah itu mana orang minta maaf meludah atau buang kahak. Meludah, buang kahak di dalam masjid.
Tapi dia tak kambus. Pada zaman Nabi, Masjid Nabi ini lantainya masih debu, masih pasir di luar. Jadi orang biasa jangan meludah. Tapi Nabi suruh kambus. Ingat dalam hadis Nabi minta maaf, dalam hadis yang kita pelajari dulu ya, dalam 10 salam. Nabi sering mengikis, minta maaf, kesan kahak yang dah mengering di dinding depan imam. Tak tahulah kahak siapa. Nabi itu biasa Nabi melakukan. Tengok, meludah di masjid tapi tak di kampus. Meludahnya itu sendiri sebenarnya tidak salah. Masa itu karena tanahnya pasir. Yang dianggap salah dan itu perbuatan yang buruk direkodkan dalam amal seorang yang dipelihara kepada Nabi. Tak di kampus. Maknanya mengotori masjid. Itu amar buruk. Sekarang masjid kita ini lengkap, mulai pada dewan sembahyang, perpustakaan, bilik imam, bilik bilal, dewan makan, bilik air. Pernah orang merasa mengotori bilik air masjid itu perbuatan kesalahan yang besar? Mungkin biasa baginya. Itu termasuk amal yang buruk sekali. Baik. Mengotori masjid, mengotori tandas, tidak menjaga tandas. Itu amal dimensi sosial atau amal dimensi ritual? Sosialnya sekalian. Amal kita banyak. Yang baik banyak, mungkin yang tak baik pun juga banyak. Diperlihatkan kepada Nabi, yang diberitahu kepada Nabi, aku nampak amalan baik hambaku, umatku. Nih, menghilangkan kotoran atau bahaya atau apa sajalah yang mengganggu orang berjalan. Dan aku dapati amalan yang buruk dilakukan oleh umatku. Meludah di masjid tapi tak mau menembusnya. Berkotor di masjid. Ya. Allahu Akbar. Mungkin benda itu kecil, tapi itu yang diperlihatkan. Tengok bagaimana pentingnya kedudukan amalan ibadah sosial dalam agama kita. Bahkan ia menentukan ketakwaan seorang. Belum lagi sebagaimana hadis muflis yang kita pelajari. Amal ibadah ritualnya hebat, diterima oleh Allah, pahala banyak, mati. Wah, seronok ya. Dah nampak bayang-bayang surga karena pahalanya banyak. Amal ibadah ritualnya tidak sedikit, diterima pula, ganjaran banyak. Ketika dihisap oleh Allah, mungkin orang yang sudah mulai berfikir nak masuk surga bilik mana? Diadakan hisap. Di sana ada kisos, pengadilan yang sekecil-kecilnya. Ditahan terlebih dahulu, ada checkpoint untuk tahan. Karena ada orang menuntut bela, ya Allah, ni orang dahulu menyakiti aku. Itu menghina aku, menjatuhkan diri aku, menipu aku, merampas hak aku, memukul aku, macam-macam lah. Maknanya ia melakukan jenayah sosial yang dahsyat ini orang. Dan semua menuntut. Di situ tak ada dinar, tak ada ringgit, tak ada dolar. Yang adanya kebaikan dan keburukan. Mana boleh macam itu, mama aku tak ada. Lalu Allah adili. Ambil pahala orang tadi, mungkin pahala yang dia ambil itu pahala daripada ibadah ritualnya. Beri kepada yang menuntut. Dah kurang. Masih ada yang menuntut, ambil lagi. Hingga pahalanya habis. Boleh jadi pahala yang banyak itu, yakni pahala daripada ibadah ritual. Pahala solat, pahala haji, pahala macam-macam lah.
Yang menuntut bila masih ramai. Macam mana caranya? Diambil dosa, kesalahan, keburukan orang yang menuntut bila tadi, lalu diberikan kepada orang ini. Dahlah pahalanya habis, keburukannya pula bertambah. Bagaimana nasibnya? Tumaturiha finnar, dihumban dalam neraka. Hadis itu terkenal sekali. Apa pengajarannya? Berkaitannya, saya ulangi sekali, pengajarannya, orang yang hebat ritualnya sekalipun, soleh ritualnya sekalipun, tapi bila tidak soleh sosial, boleh muflis di akhirat. Boleh muflis di akhirat. So itulah kaidah yang diberikan. Yang saya bacakan di atas tadi. Abdul Aziz bin Mazruq At-Tarifi. Hukukullah mabniyatun alal musyahah. Hukukul ibad mabniyatun alal musyahah. Hak hamba itu dibina atas dasar pasti, tak boleh tidak. Awak buat salah dia, minta maaf kepada dia. Awak merampas hak dia, kembalikan. Awak tak bayar hutang, bayar. Sementara hukukullah mabniyatun alal musahah. Alal musamahah. Tasamuh. Faham ya? Sehingga dosa yang berkaitan hablum minan nas, hakun nas, lebih besar daripada 70 dosa kepada Allah. Ini kesimpulan diberikan oleh Abdul Aziz Mazrui tadi lah. Kerana di akhirat Allah boleh jadi mengampunkan dosa hamba itu, dosanya kepada Allah. Tetapi dosa kepada manusia akan ditegakkan hisab, ditegakkan pengadilan. Ini. Sebab itulah ayat-ayat seperti ini, jamaah sekalian, hendaklah kita fahami pada seperti itu. Apatah lagi, apatah lagi, ya? Kalau orang yang bertakwa itu orang yang dicintai oleh Allah, tahukah kita, takwa itu sebenarnya masih sebagai wasilah. Menurut Al-Quran, takwa itu sendiri rupanya belum menjadi matlamat akhir. Ya. Takwa itu sendiri menurut Al-Quran belum menjadi matlamat akhir. Tatakun itulah. La'alakum tahu supaya kamu tahu. Kita suruh puasa. Ya. Apa malam akhir, tujuan akhir puasa manfaat? La'alakum tatakun. Betul ya? Supaya kamu tahu. Rupanya takwa itu juga belum menjadi matlamat terakhir. Ia masih menjadi wasilah. Ada matlamat yang perlu dicapai oleh orang yang bertakwa. Apa matlamat yang lebih tinggi daripada takwa? Lihat surah Ali Imran 1, 2, 3. Senang diingat. Ali Imran 1, 2, 3. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad nasarakumullahu bibadri wa antum adillah. Walaqad dan demi sesungguhnya nasarakum telah menolong akan kamu Allahu oleh Allah. Bila Allah telah benar-benar menolong kamu, wahai kamu orang Islam, bi badrin, di medan perang Badar. Pada perang Badar benar-benar Allah telah menunjukkan, memperlihatkan dengan nyata pertolongannya pada orang mukmin. Tetapi tidak, 300 lebih sedikit tentera Islam boleh mengalahkan 1000 lebih tentera musuh.
Di atas kertas mana mungkin boleh menang. Yang sedikit itu pula belum ada pengalaman perang. Itulah kali pertama ia berperang. Sementara musuh sudah kenyang dengan pengalaman gaduh. Orang kafir Quraisy kan sudah lama pengalaman gaduh sesama suku mereka. Kalah lagi, dari situ orang Islam kalah lagi. Tujuan awal keluar daripada Madinah bukan nak berperang. Sehingga persediaan untuk perang, untuk alat tak cukup dah. Karena memang tujuannya bukan untuk perang. Tujuannya yakni nak melindungi, nak merampas harta Abu Sufyan. Selepas balik daripada negeri Syam. Bawa perniagaan, Allah izinkan untuk dirampas. Orang kafir lengkap senjatanya. Tapi Allah tolong. Ini Allah kata, ingat, demi sesungguhnya Allah telah tolong kamu, wahai orang mukmin. Tuh, dahulu semasa perang Badar. Wa antum adillah. Sedangkan kamu, keadaan kamu saat itu, adillah tu bukan hina juga, bolehlah hina, tapi maksudnya lemah. Lemah dari serba-serbinya, dari jumlah sedikit, dari si persediaan kurang, dari si pengalaman kosong. Sebab itu, fattakullah. Bertakwalah kamu kepada Allah. Fattakullah kepada Allah. Apa tujuan takwa? Kenapa Allah suruh kita takwa dalam ayat ini? Kenapa Allah suruh orang mukmin bertakwa? Dalam ayat ini, la'allakum tashkurun. Allahu akbar walillahil hamd. Supaya kamu bersyukur. Bertakwalah kamu supaya kamu bersyukur. Sekarang kalau saya kaitkan ayat lain, berpuasalah kamu bulan Ramadan. Ramadan Allah kita suruh berpuasa. La'allakum tatakun. Supaya dengan puasa supaya kamu bertakwa. Ayat ini, bertakwalah kamu supaya kamu bersyukur. Tengok tingkatan dia. Wahai orang beriman, iman dahulu. Berpuasa ya, itu syariatnya. Tujuannya, matlamatnya, supaya kamu bertakwa ya, bertakwa. Ada perintah lagi, bertakwalah kamu, itu syariatnya, itu perintahnya. La'alakum tashkurun. Rupanya syukur itu malaman akhir. Dan syukur itu, jamaah sekalian, kalau kita faham betul, bila syukur ini kita zahirkan, kita terjemahkan dengan sebenar-benarnya, semuanya berdampak sosial. Semuanya berakibat berdampak sosial. Contoh, syukur yang diajar oleh ulama pada kita kan ada 3 kan. Syukur yang diajarkan oleh orang dulu pada kita kan ada 3 macam. Asyukru bil qalbi, asyukru bil lisani, asyukru bil fi'li atau bil amali. Betul ya? Ada 3. Saya yakin semua sudah paham. Syukur dengan hati. Syukur dengan hati itu makna meyakinkan dirinya, meyakini seyakin-yakinnya bahwa segala-gala yang ada di dunia ini, termasuk yang ada di tangan kita, termasuk diri kita, adalah milik Allah, pemberian Dia kepada kita, bukan untuk kita miliki, tapi untuk kita manfaatkan. Itu syukur dengan hati. Bak kata Nabi Sulaiman, tengok rezeki yang banyak, dia kata, ada min fadli Rabbi. Lihat luani, ashkuru am akfur. Itu syukur dengan hati. Bak kata Zulkarnain yang diberi kekuasaan yang hebat, ilmu yang luar biasa pada zamannya, Zulkarnain walaupun berjaya membina tembok yang tak pernah terbina pada zamannya, bahkan mungkin hari ini, anugerah yang diberikan kepada Zulkarnain, Zulkarnain kata apa? Hada rahmatum mir rabbi. Ini rahmat dari Tuhanku. Mengembalikan semua itu kepada Allah sebagai pemiliknya, sebagai pemberinya kepada kita. Bukan untuk kita miliki, tapi untuk kita manfaatkan. Habis jika semua ini berada dalam tangan kita, yakinkan diri dan diri kita.
Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Semua itu milik Allah dan kembali pada Allah. Saya tak punya apa-apa. Itu syukur dengan hati. Bukan syukur di hatinya, tak apa lagi syukur dengan hati. Bukan dirasa. Bak kata dalam surah Al-Kahfi, seorang hamba yang soleh, sepatutnya bila kamu lihat nikmat yang banyak benda Allah itu, kamu kata, Masya Allah, la quwata illa billah. Semua ini kehendak Allah. Aku tidak punya daya apa-apa. Kalau aku mampu bekerja itu pun, bantuan Allah. Jika sekali aku mampu pegang pen, kemudian bubuhkan tanda tangan yang nilai signature 10 juta, itu kehendak Allah, bukan pasal aku. Aku lemah lah, wala quwwata illa billah. Coba kalau orang sudah punya syukur dengan hati, pasti jadi orang baik, tidak sombong, tidak apa yang disombongkan, dia tidak punya apa-apa. Lah, kan dia kaya raya, itu milik Allah. Suatu saat Allah akan ambil. Sehingga hati ini tak pernah terlintas untuk membongkakkan dirinya. Kan itu kan dimensi sosial itu. Jadi orang lain jadi senang bergaul dengannya. Tak takut sebab orang ni Allah macam orang biasa. Syukur dengan lidah. Wa amma bi nikmati rabbika fahadis. Apakah syukur dengan lidah tu maknanya cakap yang kami punya harta punya ini? Dan kata istihar kekayaan juga tidak. Satu di antara makna syukur dengan lidah, fa amma bi nikmati rabbika hadis, yakni bersedia berkongsi nikmat dengan orang lain. Bersedia berkongsi nikmat Allah dengan orang lain. Nak pergi kelas. Ada kawan nak pergi juga. Ada 3 orang nak pergi. Tapi kita 4 orang. Pergi kelas yang sama, masa yang sama. Atau pergi tempat yang sama. Takkan 4 orang semua bawa kereta satu-satu. Dahlah jam. Nanti nak cari parking pun susah, berbayar juga. Apa kata kita pergi naik kereta saya je umpamanya. Yang 3 orang tumpang kereta kita. Kita tawarkan, kita pelawar dia. Jadi bukan kita yang dapat menikmati, mendapat manfaat daripada kereta anugerah Allah, tapi orang lain pun kita pelawar untuk mungkin sama. Itu syukur dengan lidah. Punya rezeki yang banyak, makanan banyak, itu banyak, beras banyak. Makan sendiri rapanya tak habis ni. Beras banyak, bawang banyak, telur banyak, nak makan sini tak habis, keluarga hanya 3 orang. Kan habiskan mau 1 bulan, tak apalah. Kalau begitu aku masak banyak-banyak hari ini, masak banyak-banyak. Lalu kita jemput kawan ramai-ramai, makan sama-sama. Itu syukur dengan lidah. Bersedia berkongsi nikmat dengan orang lain. Kan dimensi sosial itu. Yang ketiga, syukur dengan amal. Menggunakan nikmat sesuai dengan kehendak Allah yang memberi kita nikmat. Allah bagi mata, lalu kita gunakan mata sesuai dengan kehendak Allah yang beri mata. Mata yang digunakan pasti memberi manfaat pada orang lain. Diberi tangan, digunakan tangan untuk melakukan perbuatan sesuai dengan kehendak Allah yang memberi kita tangan. Yang keluar daripada mata, telinga, mulut, kaki, semua kekuasaan, semuanya untuk kebaikan orang lain. Bukankah itu di sisi Allah? Itu syukur, itu ibadah paling tinggi. Sehingga takwa pun Allah suruh kita jadikan sarana, kendaraan untuk mencari makom syukur. Patutlah para nabi pun masih minta bantuan pada Allah. Nabi Sulaiman, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, dan seterusnya. Ya Allah, bantulah aku ya Allah. Tanpa pertolonganmu ya Allah, hamba-Mu tak mampu nak mensyukurimu. Tengok. Syukur bukan perkara yang mudah, paling berat. Nabi kita Muhammad SAW, ketika Aisyah radhiyallahu anha merasa heran melihat Nabi berdiri malam kaki bengkak, yang dipikir oleh Aisyah Ummul Mukminin, buat apa Nabi rajin-rajin ni? Kalau Nabi takutkan neraka, Nabi ini tak akan masuk neraka. Jika Nabi ibadah serajin ini inginkan surga, Nabi ini orang pertama masuk surga.
Jika Nabi lakukan solat macam dia bengkak kaki karena inginkan pengampunan bagi dosanya, Nabi ini tak punya dosa. Kalau ada pun Quran dah beritahu dosa yang lepas yang akan datang diampun. Lalu buat apa? Nabi buat macam ni. Dikemukakanlah rasa herannya kepada Nabi. Ya Rasulullah, maka lafdah hadha. Ya Rasul, kenapa engkau lakukan semua ini? Dosa mudah diampun. Kalau ingin ke surga, engkau pasti masuk surga. Kalau engkau takut neraka, engkau ni tak akan masuk neraka. Jawapan Nabi, apa? Afala akuna abdan syakura. Wah Isa, bukankah aku ni belum jadi hamba Allah yang syukur? Aku ingin sekali jadi hamba Allah yang bersyukur. Dan aku hingga saat ini belum merasa jadi hamba Allah yang syukur. Allahu Akbar. Walaupun jadi orang takwa itu dah Allah sayangi. Rupanya takwa itu pun Allah masih suruh kita jadikan sebagai wasilah untuk mencapai makom yang lebih tinggi. Syukur. Jangan dikira syukur itu rendah, syukur itu tinggi. Tinggi. Jadi kalau kita urutkan, wahai orang beriman, puasa ya. Itulah. Kita iman. Lalu puasa. Maknanya balik syariat lah tu. Bila jadi syariat, puasa kan syariat ada hukum hakam, ada peraturan, bla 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 gini. Itulah. Ya Allah, engkau suruh puasa ni apa tujuannya ya Allah? Kami berpuasa, apa matlamat yang perlu kami capai? La'alakum tatakun, supaya kamu bertakwalah. Oh, takwa itu, yakni matlamat puasa. Ya Allah, adakah takwa itu satu matlamat terakhir? Oh, tidak. Takwalah kepada aku, supaya kamu syukur. Subhanallah. Patutlah Quran kata wa qalilum min ibadiyas syakur. Sikit sekali hambaku yang bersyukur. Karena syukur itu Allahu Akbar. Nah, itu boleh dilihatlah dalam kitab-kitab yang berkaitan dengan hati. Itu banyak sekali itu. Boleh lihat dalam kitab Ibnu Karim Taimiyah pun ada, Ibnu Qayyim pun ada, ulama yang pun ada. Baca itu, maqam syukri itu setinggi apa sebetulnya. Maqam syukur. Dalam perjalanan manusia menuju Allah. Bahasa agamanya suluk. Ini suluk, ini bukan suluk yang duduk seorang diri dalam kelambu itu bukan ya. Suluk itu mana perjalanan kita menuju Allah. Kita ini namanya salik. Karena ramai salikun. Dan orang yang berjalan menuju Allah ini ada manzil-manzil. Ada stesen-stesen yang perlu disinggahi. Namanya manazil. Namanya manazil. Jadi apa sih? Nah, ada salah satu manzil yang perlu dilalui, manzilatus syukri, manzilatus sabri, manzilat macam-macam lah. Manzilatul khubbi, manzilatul qanaah. Itulah ya mas kalian. Ringkas kata. Untuk jadi orang muttaqin yang dicintai oleh Allah. Kita kena tahu siapa orang muttaqin. Apa syarat-syarat, apa ciri-ciri dan sifatnya. Rupa-rupanya sifat-sifat dan ciri menurut Al-Quran hadis Nabi lebih banyak berkaitan dengan sifat-sifat yang berdimensi sosial. Ingat ya, bukan ritual tak penting, jangan salah faham. Oh, kalau begitu qiyamul lail tak penting lah. Majlis Quran, siapa kata? Siapa kata? Tapi ingat, walaupun ibadah ritual sudah hebat dan semua diterima sekalipun, haji diterima, solat diterima, puasa diterima, qiyamul lail diterima, baca Quran diterima, wirid diterima, belajar mencari ilmu diterima. Untung kan ibadah dah semua diterima. Tetapi jika hukukul ibad, hablum minal nasnya tak beres, dimensi sosialnya hancur, di akhirat jangan-jangan jadi muflis. Itu maksud saya. Itu maksud. Kalau ibadah ritual hebat pun, jika ibadah sosialnya di akhirat boleh jadi muflis, sekarang apa kata? Jika dimensi sosialnya hancur, hablum minallahnya pun kosong.
Ya lagi lah tak ada yang diharapkan. Waliyadzubillah, waliyadzubillah. Baik. Tuh, penegasan saya berkaitan dengan ayat panjang, saya terus simpulkan. Sekarang coba lihat jumlah hadis yang selepasnya. Muka surat 35. Di situ ada hadis pendek saja. Tapi selengkapnya nanti saya bacakan. Ada beberapa hadis yang berkaitan dengan takwa. Di sini juga jadi daripada Abi Hurairah. Hadis yang dikatakan oleh Imam Bukhari. Su'ila Rasulullah SAW, Nabi pernah ditanya, ayun nasi akram, siapakah manusia yang paling mulia ya Rasulullah? Qala, baginda bersabda, akramuhum indallahi atqakum. Manusia yang paling mulia di sisi Allah, yakni mereka yang paling bertakwa. Ini selari dengan firman Allah lah, inna akramakum indallahi atqakum dalam surah Al-Hujurat itu. Ya. Penjelasannya di bawahnya tolong dibaca ya. Ya mas sekalian, seperti mana yang selalu saya katakan, dalam buku ini yang terjemahan bahasa Melayu tolong dibaca ya. Tolong dibaca sendiri. Yang saya sampaikan, insya Allah tidak terkeluar daripada yang ada dalam buku ini, kesimpulan, tapi saya biasa menambahkannya, memperluas penjelasannya. Tanpa mengabaikan ya makna yang ada dalam buku ini. Tapi yang itu karena sudah berkesimpulan, boleh dibaca sendiri. Itu permintaan saya. Baik. Hadis ini mari kita kaji begini. Hadis ini daripada Abi Hurairah radhiyallahu an. Ya. Riwayat Imam Bukhari. Lengkapnya hadis ini begini. Qila dikatakan, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, man akramun nas? Siapakah manusia yang paling mulia? Itu pertanyaan. Lalu Nabi bersabda, atqahum. Yang paling mulia itu yang paling bertakwa lah. Sahabat yang bertanya, tanya balik. Laisa an hadza nas'aluka ya Rasulullah. Yang kami tanyakan pada engkau ini bukan perkara ini ya Rasulullah. Kami tanya siapa manusia yang paling baik, lalu paling mulia, lalu engkau jawab manusia yang paling bertakwa. Bukan itu yang aku tanya. Yang kami tanya bukan itu. Yang itu kami dah tahu. Sebab Quran dah baca, inna akramakum indallahi atqakum. Lalu apa yang dimaksudkan oleh sahabat tanya akram nas? Oh, rupanya contohnya. Sahabat ingin contohnya. Yang atko yang paling baik itu siapa contohnya Rasul? Siapa kami boleh mengikuti. Gitu maksudnya. Betul, yang paling mulia itu yang paling takwa. Tapi yang kami maksud ada ke uang yang boleh kami contoh yang paling mulia itu. Lalu Nabi kata, ya ada. Pak Yusuf. Oh, kalau begitu yang kamu nak tahu siapa manusia paling baik, paling mulia, itu Yusuf. Nabi Yusuf. Yusuf Nabiullah, dia Nabiullah. Ibnu Nabilah, dia anak kepada Nabiullah. Ayahnya nama Yakub. Yakub itu Nabiullah. Ibni Khalilullah, Nabiullah. Anak kepada Nabiullah yang bergelar Khalilullah. Namanya Ibrahim. Yusuf Yusuf Nabiullah bin Yakub Nabiullah bin Ibrahim Nabiullah wa Khalilullah. Wah, Yusuf lah orang yang paling mulia. Tengok. Yusuf orang yang paling mulia. Karena Yusuf pertama, dari segi nasab, Yusuf ni, hebat. Yusuf ni hebat. Bayangkan, dia Yusuf. Oh, kurang satu deh. Dia belum melangkah. Yusuf Nabiullah. Anak pada Yakub Nabiullah. Anak pada Ishak. Lupa tadi. Tertinggal. Anak pada Ishak Nabiullah. Ishak anak pada Ibrahim Nabiullah.
Dari segi duriat, mana ada Nabi yang macam itu? Nabi Muhammad, aku pun duriatku tidak macam Yusuf. Aku anak kepada Abdullah. Abdullah bukan Nabiullah. Bin Abdul Muttalib bukan Nabiullah. Bin Hasim bin Abdullah. Baru Ismail jauh. Okeylah Nabi Sulaiman. Betul Nabiullah. Bin Daud Nabiullah. Tapi kan hanya dia dan orang tuanya. Sementara Yusuf, cicit. Anak kepada Yakub, Bapak Yusuf, itu peringkat cucu. Anak pada Ishak, Nabiullah. Itu ayah pada Yakub, peringkat anak. Anak kepada Nabi Ibrahim. Oh, tengok. 4 generasi semua Nabiullah. So, Yusuf orang yang paling mulia. Dari segi nasabnya, luar biasa. Dari segi perbuatannya, sifat-sifatnya. Yusuf adalah teladan. Seorang kanak-kanak boleh menteladani Yusuf ketika Yusuf masih kanak-kanak. Orang remaja ingin jadi orang yang paling baik, teladani sikap sifat Yusuf semasa remaja. Bagi orang yang dewasa ingin jadi orang paling baik, contohi Yusuf ketika dewasa. Orang yang sedang teraniaya, difitnah, ingin menjadi orang yang paling mulia, contohi bagaimana sikap Yusuf ketika dizalimi dan dianiaya. Bagi orang yang kaya raya dan berkuasa, ingin menjadi orang yang paling mulia di sisi Allah, contohi Yusuf alaihissalam ketika ia menjadi penguasa di Mesir. Orang punya pengaruh dan luar biasa. Yusuf ini maknanya kaya dengan keteladanan. Ima dijadikan teladan oleh kanak-kanak, oleh remaja, oleh orang tua, oleh orang miskin, oleh orang kaya, oleh penguasa. Orang yang sedang teraniaya, kemudian punya peluang untuk membalas orang yang dizalimi, kemudian punya peluang untuk membalas kezaliman orang, dan punya kemampuan untuk melakukan pembalasan kezaliman orang. Dan orang itu lemah. Sekarang orang yang dahulu zalim berada di depannya dalam keadaan yang lemah. Apa yang hendak kita lakukan kalau kita lakukan? Contoh Yusuf kalau kita ingin jadi orang paling mulia. Maafkan saja orang yang menzalimi itu. Memaafkan kezaliman orang, memaafkan kezaliman orang kepada kita, ketika kita mampu membalasnya, ada peluang membalasnya, orang itu pun dah tak berdaya di depan kita, itu bukan senang jemaah sekalian. Memaafkan macam itu bukan senang. Tapi kalau memaafkan kezaliman orang yang kuat, ketika kita dalam kedudukan yang lemah tak berdaya, itu senang. Tak apalah, sabar je lah. Aku maafkanlah, aku orang kecil. Aku orang kecil, aku tak berdaya nak melawan pun ni. Ya ibaratnya aku ni apa? Nak melawan kalah. Aku timun, dia durian. Ya, kalau kita dalam keadaan yang lemah, tak berdaya, lalu sabar terhadap kezaliman orang, kita tak mampu karena tak mampu membalasnya, lalu kita memaafkan saja, itu senang. Yusuf lebih daripada itu. Ia kuasa, ia mampu, hebat, banyak tentera. Peluang untuk membalas kezaliman abang-abangnya terbuka luas di depannya. Tapi Yusuf memilih untuk memaafkannya. Patut Yusuf dikatakan oleh Nabi, akramun nas. Dari segi nasab, memanglah kita tak boleh lah, sebab nasab bukan pilihan kita. Nasab bukan pilihan kita. Tetapi,
pilihan Allah. Tapi kezaliman itu, tengok. Dicampak dalam perigi, sudah. Itu akram. Jadi bila Nabi sebutkan, kalau kamu ingin jadi orang yang paling mulia, jadilah orang yang paling takwa. Kemudian ketika sahabat ingin tahu siapa orang paling mulia yang takwa itu, Yusuf lah. Maka kajilah pribadi Yusuf bin Yakub, bin Ishaq, bin Ibrahim alaihimussalatu wassalam. Nabi suruh kita menteladaninya. Tidak salah. Tidak salah. Karena kisah Nabi Yusuf itu sangat teratur, panjang, teratur, cantik dalam Al-Quran. Kalau kisah pribadi Nabi dalam Al-Quran kan sana-sini. Sana-sini. Ya, paling-paling pujian Allah pada Rasul, innaka ala khuluqin azim. Bukan itu. Tapi sejarah Nabi dalam Quran kan tidak disebutkan sehebat atau secantik, seteratur kisah Nabi Yusuf. Dari zaman kanak hingga Allahu Akbar. Yusuf pernah diuji oleh Allah dengan 2 jenis ujian. Pernah. Kalau Allah memberitahu kepada kita di dalam Al-Quran, ujian yang Allah pasti tiba kepada kita ini ada 2 macam. Yakni bisyarri wal khairi, bil khairi wasyari. Ada kalanya ujian berupa kebaikan, kesenangan hidup. Ada kalanya ujian itu kesusahan hidup. Sehat ujian, sakit ujian. Senang ujian, susah ujian. Kaya ujian, miskin ujian. Dinaikkan jawatan, pangkat, jadi pemimpin negara ujian. Hilang kuasa pun ujian. Itu kan Quran kata. Yusuf mengalami kedua-duanya. Diuji dengan kesusahan, dah kenyang dah. Pertama menjadi mangsa kedengkian adik-beradik. Wahai Yusuf masa itu sebenarnya belum patut dijadikan mangsa kedengkian. Dia masih kanak-kanak. Apa salah dia? Kalaulah Yusuf lebih disayangi oleh ayahnya, tentu bukan karena salah Yusuf. Kalau nak menyalahkan juga, salahkanlah ayahnya. Tapi kenapa adik-beradik Yusuf tidak menyalahkan bapaknya? Yusuf pula yang dia salahkan. Itu betul-betul bangsa kedengki yang luar biasa itu. Itu pun kalau dianggap Nabi Yakub salah menurut mereka lah. Walaupun Nabi Yakub ni tak buat salah. Itu anggapan mereka anak-anak Nabi Yakub ya. Tengok. Sepatutnya kalaulah adik-beradik Yusuf tu tak puas hati. Kerana Yusuf dapat perhatian lebih daripada orang tuanya, Yakub, ya juga anak mereka, ayah mereka. Ya protes je lah sama ayahnya. Kenapa Nabi Yusuf boleh jadi mangsa? Dia kanak-kanak lagi. Tengok, ini di alam Yusuf. Campak dalam perigi. Apa yang boleh dilakukan oleh Yusuf? Tak boleh. Nak menjerit pun tak ada orang dengar. Nak panjat keluar daripada perigi. Mana mungkin, dia kanak-kanak lagi. Ya sudahlah, serah pada Allah. Karena itu bukan pilihan. Dan dia pun, itu pun bukan karena salah dia. Kalau karena kesalahannya, mungkinlah dicampak dalam perigi itu sebagai teguran Allah. Mungkin balasan Allah kalau karena salah. Ini tak ada salah sama sekali. Nah, kalau itu ini ujian lah. Yusuf betul-betul sabar. Artinya tidak sedikit pun suudzon kepada Allah. Tidak menzahirkan kekecewaannya. Ya Allah, kenapalah engkau timpakan nasibku seperti ini? Apa salah dan dosaku? Tak. Itu bukan Yusuf itu. Yusuf hanya menjalani skenario. Skenario yang Allah buat aja. Okey, dah berjaya diuji jadi bangsa kedengkian adik-beradik. Keluar, bebaslah selamat daripada kematian. Ya Allah, ditemukan oleh peniaga yang mata dunia. Mata duitan. Abdul dunia. Dijual Yusuf.
Ini masih budak kanak-kanak. Kalau aku jadikan hamba abdi, dahlah kuat makan, kerja belum. Tentu budak ini kuat makan, tapi kerja belum mampu. Jual aja lah. Dengan harga yang paling murah. Hilang sekali mata kemerdekaan dirinya. Bayangkan. Ia seorang kanak-kanak merdeka. Hilang sekali mata kemerdekaan dirinya karena dijual menjadi hamba abdi di Mesir, bukan di negerinya. Dengan harga yang sangat Allahu Akbar. Ditamanin vaksin itu harga yang kurang, yang sedikit sangat. Ya Allah, aku sekarang bukan merdeka, aku ini hamba menjadi harta. Macam harta menjadi kepada tuannya. Ujian. Nak melawan pada siapa? Tak mampu. Sabar lagi. Sudahlah. Jadi hamba-hamba lah. Tak menyalahkan Allah sama sekali. Berjaya lagi Yusuf. Jadi mangsa ketak sifat tamak manusia. Dewasa sikit, ya sudah nampaklah aura ketampanannya. Tergodalah membesau. Membesau tergoda. Dirayunya. Ini fitnah yang luar biasa ini. Semua perempuan Mesir pun tergoda juga. Kerat jarinya. Yusuf pikir, kalaulah aku tetap di sini, nampaknya aku akan terus menjadi sumber fitnah bagi perempuan-perempuan Mesir. Dengan senyap-senyap Yusuf berdoa pada Allah dengan ikhlas. Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yan'unani ilaih. Tuhan, penjara aku lebih sukai daripada aku terpaksa mengikuti, menuruti kemauan mereka. Aku tak mau, ya Allah. Walaupun dalam penjara itu menyakitkan, walaupun mengikuti kemauan mereka, khususnya membesar itu menyeronokkan, tapi nafsu yang seronok, aku tak mau, ya Tuhan. Aku nafikan keinginan nafsu, dan aku memilih penjara yang tentu tidak selesa. Yusuf lebih suka masuk penjara. Itu doa Yusuf, Allah kabulkan. Sementara yang memenjarakan merasa menang. Sekarang baru tahu, puas aku penjarakan dia. Karena dia tidak mau mengikuti hak aku. Dia merasa berjaya. Yusuf pula senang karena doanya dikabulkan. Cerita itu luar biasa aja mas kalau kita hayati. Jadi saya tidak, kalau kita belajar Al-Quran itu, sebenarnya Yusuf masuk penjara itu lebih karena kemakbulan doanya kepada Allah. Bukan karena kehebatan, kekuasaan, main besar yang memaksanya untuk menikahi kemauannya. Tapi Yusuf tolak tadi. Sabar lagi. Di penjara itu dia dakwah. Dah cukup lama ingin keluar. Ada kawan penjara nak keluar, bagi tahu, tolong beritahu ketua negara ya. Tuan. Bahwa aku sudah lama di penjara. Sebab zaman dahulu rupanya orang masukkan penjara, tak ada rekod. Kalau orang itu ingat, ya mungkin keluarlah yang dipenjarakan. Kalau dah lupa, matilah dalam penjara. Jadi Yusuf merasa dah lama. Tolong ingatkan ya aku. Kawan yang bebas tadi berjanji, ya, nanti saya ingatkan. Saya laporkan pada Presiden. Supaya kau lupa pula kawan ini. Allahu Akbar. Dah bebas lupa pada Yusuf. Yusuf akan terpaksa di penjara bertahun-tahun. Bid'ah sinin. Biar sini tu bilangan antara 3 hingga 10. Maknanya lebih 3 tahun kurang 10 tahun. Itu sehingga ulama berapa ada yang kata 8 tahun, 9 tahun. Ya 1 dekad lah lebih kurang. Semana apa harapan aku untuk keluar? Tak ada lah. Orang diharapkan membantu. Untuk ulang kampung sekarang lupa macam mana. Ingat, Allah punya skenario sendiri. Skenario Allah dah tertulis. Akhirnya tengok. Kan Aziz mimpi. Mimpi tengok lembu kurus makan 7 ekor lembu yang gemuk. Tengok ranting yang kering, tengok ranting yang hijau. Apa punya cita mimpi ini? Semua tak tahu. Mereka ini bukan pentadbir mimpi. Kawan Yusuf yang pernah dibebaskan ingat. Teringat Yusuf masih penjara. Karena masih penjara Yusuf ni sering mentadbir mimpi dengan betul.
Hanya kawannya, tuanku, tolonglah izinkan Patik. Antar Patik untuk pergi kawan Patik di penjara namanya Yusuf. Dia pandai tak bermimpi. Diizinkan keluar. Yusuf bukan marah pada kawannya yang lupa tadi. Ya apa dah aku suruh kamu. Tak, Yusuf tetap Yusuf. Mampu mengawal dirinya. Yusuf tidak terus mau keluar walaupun disuruh keluar. Yusuf tolong beritahu kepada raja-raja dan tanya pada perempuan Mesir itu. Betulkah aku ini jahat atau mereka sebenarnya yang merayu-rayu aku? Dikumpulkan ke Mesir sampai buat pengakuan Yusuf orang yang baik. Selepas semua mengaku Yusuf orang baik, baru Yusuf keluar. Jadi Yusuf keluar bukan karena mendapat pengampunan di raja, ibaratnya. Ibaratnya Yusuf keluar bukan karena dapat pengampunan di raja. Kalau dapat pengampunan, maknanya kan dia salah. Yusuf tak mau. Biar orang yang dahulu memfitnah aku masuk penjara, buat pengakuan sendiri. Keluar. Ringkas kata, jadilah orang besar di Mesir, penguasa di Mesir. Setelah jadi penguasa, adakah Yusuf akan melepaskan dendam kesumatnya pada orang yang selama ini menganiayanya? Tidak. Bahkan Yusuf berarti lapang. Lapang selapanya. Dimaafkan, ditolongnya. Itulah atqo. Orang paling takwa itu macam itulah. Itulah akram. Paling mulia. Pertanyaan, adakah sifat sabar Yusuf? Sifat qanaah Yusuf, sifat syukur Yusuf, sikap dan segala Yusuf itu memberi keuntungan pada Allah? Tidak. Allah tidak mendapat apa-apa manfaat sekalipun. Lalu siapa yang dapat manfaat daripada sifat Yusuf daripada zaman kanak hingga jadi raja? Manusia. Itu yang saya kata di awal tadi. Semua perintah Allah ini kita lakukan kerana Allah, tapi untuk kepentingan manusia. Itulah takwa. Itulah muttaqin. Cukup itu saja sekalian. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi wal asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wal shalihat tawassaw bil haqq tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.